de donde estaba, donde, un poquito antes. Mamá una vez más se niega a ir a especialistas y se pone en manos de papá y con confianza en Dios sabe que Él la ayudará a curar este mal. Y así fue. Una vez más la medicina natural, el lodo, un milagro más en casa hacía. Cataplasmas de barro, sin parar, yo recuerdo. Papá cuidaba a mi madre, ella con los pies en altura durante todo el día. Así fueron Cierto. pasando los días Ay, Dios e mío. increíblemente en una semana nuestra madre ya volvía a caminar. Es irrefutable el resultado del tratamiento. Gratis, con mucho amor y cariño, no hay tormenta que el amor de papá y mamá no pueda amainar. El Free de Carolina es ella, la muñeca de tez trigueña, pelo y ojos negros cuan guapurú, fruta tropical. Wow. Ella es mimada y amada por todos los miembros de la familia. Ella es única y especial. Por ahora ya somos 10 hermanos, 5 varones y 5 mujeres. Ella es la más pequeña que todo el amor y cariño hereda. Es la última semilla plantada y germinada dentro de la familia. Es la princesa de la familia Ojeda. ¿Qué choca se olvidaron de vos? Pasaron los días, los meses, los años. Madre siempre guapa, trabajadora incansable, al timón. Mamá ante las adversidades se muestra inagotable. Corría el año 82 y nuestra reina una vez más había sido bendecida. No sabe si ríe, si llora, si se enoja con el mundo, con ella misma, con papá. Ella solo sabe que una vez más un bello ser en su vientre anida. Una estrellita que había estado dando vueltas y vueltas por el espacio sideral, sería ella la que definitivamente Estrellita destronaría a lejana. todas las anteriores. Ella es una princesa celestial, Wow. ya viviendo en otra casa, esta vez en el campo, en medio de hermosos bosques, jardines y flores. Mamá tuvo un embarazo bastante ajetreado, con achaques y algunos dolores. Ay, cierto. Un nuevo hogar, uno más diría ella. ¿Hasta cuándo, Giuseppe? ¿Cuándo vamos a parar? Pero la familia Ojeda Cano destinada estaba a recorrer el mundo. Somos gitanos. Destinada estaba a emigrar. Lo mejor de nuestra familia es la sencillez, la humildad, la paciencia, la tolerancia, el amor, porque mamá aguanta todo y más, porque ella sabe amar. Se acerca la fecha, se acerca el gran día. Nuestra hermanita pequeña, Carito, ya corre por la casa, se cae, se levanta. De ella hay que cuidar. Un 8 de junio del año 1983 llega a casa la estrellita lejana. Sería ella la más bella flor de ese jardín donde vivíamos. Sería ella nuestra última hermana, una estrellita lejana, paseando a la tierra llegó y llegó a nuestra casa para ser nuestra hermanita menor. Muy cierto. Una canción cantada por papá que llevamos siempre en nuestros corazones Ahí está. con todo amor. Preciosa y rutilante estrella que había llegado a nuestro hogar para definitivamente ser ella nuestra Choquita. Es hermosa como son todas, es hermosa como son todas mis hermanas. Pero ahora es ella de la casa la más pequeñita, nadie los podrá negar de ahora en adelante. Norma Graciela, por siempre jamás, la princesita de la casa será. Madre, una vez más, es protagonista colosal de esta familia. Wow. Por sus hijos, entrega ella todo su ser a sus hijos, su vida da. Toma. Hablar de mamá es redundar, hablar de su entrega, de su paciencia, de su sabiduría, de su lucha diaria, hablar de su amor. Es como querer explicar la grandeza del universo, es como querer contar las arenas del desierto, o como querer saber por qué es tan bella una flor.
Hoy más que nunca reconozco su grandeza, su enorme sacrificio para dar a luz a 12 hijos y luego a cada uno criar y educar. Hoy te rindo homenaje, Madre querida. Hoy digo cuánto te amo y te extraño. Hoy quisiera en tus mejillas, en tu frente, en tus manos, posar mis labios y poderte besar. Han pasado casi 36 años del último parto tuyo, Madre adorada, como si de un sueño se tratara. Y sigue tu historia. Pido a Dios que los ángeles del cielo cuiden tus pasos, tu ser completo sea de plena bendición. Sé que oras cada día por tus hijos, que lejos de ti estamos. Sé que nos guardas con todo amor en tu corazón. Después de tanta lucha diaria, hoy sigues caminando. Ya vas más despacio y más despacio. Tus piernas, tus pies han aguantado el peso de la vida. No en tanto, no paras, no dejas de batallar, no dejas de amar, no dejas de reír. Si un hijo se cae, siempre para él o ella tiene la mano tendida. Madre como tú, mamá, solo el cielo merece. No existe sobre la faz de la tierra ser más sublime que la mamá, por eso tus hijos te rodean hoy. Otro cumpleaños tuyo llega. Qué ganas de mirarte a los ojos, agarrarte fuerte las manos, abrazarte y besarte. Pero lejos, madre mía, estoy. Desde aquí todo mi amor y cariño te entrego y te doy. Hoy la familia está completa. Los hijos han crecido. Hay nietos, hasta bisnietos. Todos sanos y felices, gracias al amor inagotable. Eres hija, eres tía, eres madre, abuela, bisabuela, eres amiga, compañera, consejera, admirable. Hoy, madre, solo existe algo, entrega, sacrificio y amor, y es Dios mismo, porque eres capaz de amar sin condición, ayudar sin interés. Tienes en tus ojos la luz divina y en todo tu ser ese divino resplandor. Actualmente ella mora en un hermoso lugar llamado Parque Juliana Feldkamp, tierra heredada de la abuela Juliana. Es un hermoso jardín. Quisiera ella y anhela en ese pedacito de paraíso reunir toda su gente, a todos los hijos y descendencia. Ese es el fin. Desde descendencia, ojalá se cumpla ese deseo divino que madre y padre quieren y piden a papá Dios desde el fondo de su ser. Nietos, ella y él ansían verlos por ese hermoso bosque, por ese paraje, tenerlos, mimarlos, acompañarlos y verlos correr y crecer. He querido contar a través de estos versos una pequeña parte de la inmensa mujer que eres, madre mía. Adorarte, amarte, recordarte, honrarte, cuidarte, mimarte, es deber de todos los hijos tuyos día a día. En nombre de todos mis hermanos y hermanas, hoy quiero decir cuán agradecido estamos por tu diaria oblación. Sabemos de tu colosal entrega a la familia y que lo haces desde el fondo de tu alma, con todo tu amor. Eres una gran mujer, guerrera, y es de oro tu corazón. Última parte, mamita. Digo unas frases y repetimos, ¿verdad? Así leemos todos. Gracias, madre. Gracias, madre.
Es un honor poder escribir a tu nombre, Es un honor poder escribir a tu nombre, a tu persona. a tu persona. Es enorme satisfacción para mí Es enorme satisfacción para mí ser tu hijo. ser tu hijo. Te honraré hasta estar a tu lado, Te honraré hasta estar a tu lado, en ese lugar llamado paraíso. en ese lugar llamado paraíso. Te honraré por la eternidad. Te honraré por la eternidad. Para siempre estamos conectados. Para siempre estamos conectados. Lo que Dios unió jamás lo separe el hombre. Lo que Dios unió jamás lo separe el hombre. Te amamos hasta el infinito, mamá querida. Te amamos hasta el infinito, mamá querida. Esa es la poesía de Jona para ti, mamita. Aplausos.